Ҳмилаҭтә культура иахәҭаку жәлар рыкәашарақәа реиқәырхареи, еиҵагылоу аҿар агәыбылра адыркреи, хықәкы хадас измоу ансамбль Абаза аихшьалатә концерт иалагаанӡа акулисахь ҳамҩахыҵит. Араҟа ахәыҷқәа ргәы хыҭ-хыҭуа асценахь ацәырҵра иазыԥшын. Сара даара скәашар сҭахуп асценаҟны, хәыҷык. Шаҟа шықәса ҵуеи иара уалеижьҭеи? 4 шықәса. Шықәса, зегь раҵкыс иугәаԥхо акәашара иахьӡу? Абаза. Абар шьҭа ахәаԥшцәа рахь ацәырҵра иаамҭоуп. Ахореографиатә ансамбль Абаза аконцерт хацдыркит аԥсуа кәашарала. Ансамбль Абаза акәашацәа рҟазара абзиабаҩцәа рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп ахәаԥшыҩцәа хәыҷқәа. Дара гәахәара дула ахьчацәа рыкәашара рыдыркылеит. Асценаҿы аҭыԥҳацәа кәашарак анынарыгӡоз аамҭазы ансамбль асахьаркратә напхгаҩы Циала Чкадуаԥҳа асценахь ацәырҵра зҽазыҟазҵоз егьырҭ агәыԥқәа абжьгарақәа рылҭон. Аҽазыҟаҵарақәа даара имаҷны ҳаҿын, убри азыҳәан хәыҷык сацәшәоит иахьа, ахәыҷқәа иҵегьы рдәахәара ибзианы иаадмырԥшыр ҳәа, аха ҳара нас ахәыҷқәагьы рҽазыҟарҵон, рҽазкны, ҳаргьы ус ҳауп, ҳчабаа дмырӡып ҳәа сгәы иаанагоит. Абри ачымазара апандемиа иалагеижьҭеи шықәсык аҩны ҳтәан, апрель азы азин анҳарҭ ашьҭахь ауп ҳанҭыҵыз. Наҟ-наҟ ҳгәы иҭакқәо иоуп, уаҵәы ашьҭахь, уаҵәуха ҳҳәозар ииашаны, ҳцоит Санкт-Петербургҟа, Невски проспект, жәлар рыбжьаратә фестиваль ашҟа. Ааԥхьара ҳарҭеит, уи афинанстә цхыраара ҳарҭеит аминистр культуры Гәдиса Едуард-иԥа, даара иҭабуп ҳәа иасҳәап. Ансамбль Абаза хымз рыла рҽазыҟарҵеит аихшьалатә концерт. Аконцерттә программа иалагылан 13 номер. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп иҭынчу, иццакӡоу, шьапԥынҵала инарыгӡо уҳәа убас егьырҭгьы. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан зынхарҭа ҭыԥқәа аанзыжьыр акәхаз рахьтә Пицунда апансионатқәа руак аҿы иҟаз рацәаҩын. Усҟан еиҳабыратә абиԥара азҭагылаз хымԥада ахәыҷқәагьы ирнымԥшырц залшомызт. Урҭ ргәалаҟазаара маҷӡак иадамзаргьы ашьҭыхразы иаԥҵан акәашаратә гәыԥ маҷ. Убас иҿиеит зегь бзиа еицырбаз ансамбль Абаза. Ахореографиатә ансамбль Абаза афольклортә еицлабрақәа рҿы изныкымкәа аԥхьахәқәа гахьеит. Иара Парижтәи афестиваль «Магия музыки и танца» иадипломантуп. Иара убас Ҭырқәтәыла имҩаԥысуаз жәларбжьаратәи афестиваль аҿгьы иалыркаахьеит уҳәа убас ирацәаӡаны. Иахьагьы ансамбль Абаза аҟазара ахәаԥшцәа аргәырӷьоит. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Арина Гәхааԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.